82 шо кхаьчна Соьлжа-ГӀала федерал эскарех мукъайоккхуш тӀеман коьрта буьйранча Масхадов Аслан коьртехь волуш, нохчийн тӀемалоша эзарнашкахь лаьттачу Оьрсийчоьнан салтий го лаьцна. Шина кӀирнах лаьттинчу тӀамехь официал терахьашца 500 ца кхоччуш оьрсийн салтий вийра, 1500 лазийра. Гуьржийн зорбанаш Кадыров Рамзанан гергара ву олу Хангашвили Муса дӀалаьцна Гуьржийчохь. Соьлжа-ГӀалахь веха Хангашвили дукха хан йоццуш дуийси эвла веанера шен нанна тӀехӀотта. Гуьржийчу кхаьчна а бале полисхошца ши инцидент хиллера цуьнан. Цкъа гӀуда тоьхна валийтинера иза, шолгӀа хиллачу тасадаларшкахь лаьцна латтош ву. Шемара Идлиб-гӀала нуьцкъаш шайн караерзо еза пачхьалкхан Ӏедалхоша аьлла Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цунна хетарехь, цигахь гулбелла Джабхат ан-Нусра тобанан коьрта ницкъаш. Нагахь Соьлжа-ГӀалано, Москохо а, Малхбузено дуьйцучуьнга ладегӀнехь, Нохчийчохь хьал чолхе хир дара тахана аьлла мехкан куьйгалхочо. 67 миллион соьман дезачух металл лелорна Якутехь лаьцна ГӀалгӀайчоьнан вахархо. Иза лоцуш цуьнан машен чохь гучудаьлла 29 кийла деши, 2 кийла сов дети. Кхело набахтехь даккха 2 шо хан кхайкхийна цунна, ткъа цуьнгара даьккхина деши, дети пачхьалкхан дола дерзийна. Къилбаседа Кавказан шина республикехь 50% лакхадаьлла чуйоьхучу туристийн терахь. Шо карадеъчхьана ГӀалгӀайчоьно тӀеэцна 98 эзар герга турист, ткъа оццу хенан чохь Нохчийчохь хилла 72 эзар турист. Иштта бу Маршо радион таханлера хаамаш. ХӀорш кхиберш беша таро ю шун тхан сайтехь.